Okay guys, uh, betemu baru kita berami channel 512. Get the intro rolling. Okay guys, uh, lama aku dah nak ngadu video review sendiri sehari tu bakal uh, nama tu uh, video yang lepas aku saya ngadu mi menawak inya mi boba cup ya. So sehari tu aku akan ngadu mi new title lah ya mi seredah so jadi tu mi nama uh, mi durian. So nak kalakkan kita dengar mi durian tu ya, kita nak ku nyepi kini Asai iya baka deka iya baka uhh ubar iya kitai enda nemu saram kitai meda tu uhh kitai muka ni tu nama tu sik mih tu. Sai ku nibuh ngena gunting ne bisi muka close up. Bau kutak ngagai bau durian itu. Okay. Cara muka ya kita simda ditu. Nur nur muka. Muka. Kamu atau pedih amat dia buka. Okey. Dah buka. Cun aga kutak. Ha. So dalam ya. Dalam ya bisi tiga iti paket. Uh, tiga iti paket gitu. Sik, satu, dua, tiga. So, tiga iti paket. So, dalam tu bisi uh, tiga iti paket mi tu. Sama tu paket mi tu dia nya dia bisa meri free siti joystick. So aram kita uji siti nya. So am. Okay guys, aram kita meda nama tai bisi dalam tu. Okay, muka. Sila kena gunting. Okay, okay. Oh, bisi bau bau durian guys. Bisi bau durian. Tak kan nyium ah, siap main. Tak lah. Okay. Umat bisi bau buah rian lah. Okay, kita nak kosak dengan tu. So dalam ya bisi kena nemu tu serbuat. Kena nemu tu serbuat nama lah. Serbuat tu dia nya bisi minyak baka mi segera ke biasa lah bisi minyak. Ngau mi mi instant biasa. Okay, mi instant biasa. Seram. Okay. Manduk dulu. Okay guys, saran kita minta uh, nama dalam serbuk tadi tu. Ini bisi minyak tadi. Kita buka. Bau nu kita bau minyak mi ibu mi goreng ah. Baunya. Bau minyak. Uh. Okay, next saya kutuk serbuk ri, uh, buah rian ya. Serbuk buah rian. Kemudian Buat bubur rian. Serbuk dalam. Kita mantap dalam tu. Amat saya buah rian. So, aram kita ya uh, manduk mi tu dulu. Bye. Guys, uh, datuk benung uh, kita manduk mi ya. So, sorry out take baka video bisi uh, sound background orang berjaku. Saya bisi sikit jap saya ninga. Hari benung ujan itu guys. So, uh, Sorry enti baka video bisi background sound ba belakang enggau bunyi uhh ujan. So ditu benung uhh ka manduk mi tadi agi benung ka ngerebus mi tu meda bisi uhh tok serbuk tadi. Serbuk mi tadi tu mih tengkah iya ba periuk agi nunggu ai nya mendidih. So stay tune kita ngagai lagi enggau tu stay tune meda seni ku pasal review mi lagi. Okay guys. Skip. Okay, okay, oh, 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 oh. Anu kena tekan no. Ah, jap, jap, jap. Anu kena tekan speed play ah, double tap ah. Nan ingat like, comment below. Jangan forget to subscribe my video. Baru nya butang merah nya kita tekan jadi butang abu-abu munyi ko Rindon. So nanti kita bisi uh, betul. Konten ke mana-mana suruh kita review aku ba channel tu. Kita tahu komen baru ya. So nya aja. Go to video. Okay guys, jadi tu mi uh, udah panduk tadi. Jadi tu kita ka ngirau lah. Ngirau kai goyang. Untuk buka joystick ya. Kita close up. Uh, bau ya baka bau ruti durian. Uh, kerupuk kerupuk durian. Uh, kenya mau bau ah. Ya yang pu bau amat kuat. Yang pu bau sigi sigi yang kuat. Memang sigi bau durian kerupuk memang nice lah yang pu bau. Sigi uh, kuat yang pu bau durian. So oh, tu dalam kita nguji kena saya. Yes. So Okay guys, ito uh, aram kita nyepi mi tu. Bau durian ngau serbuk. Uh, seasoning semua ngau minyak lah itu teh. Aram kita nyepi. Teh nguji susuap dak. Kena ka madah neh. Bau aja bau durian. Ah, iya bisi peda mimit bau aja bau durian. Tapi ba asai mi tu Nentu masuk enda. Iya baka kena meri wangi ja ngagai tu uhh ngagai mi tu. Meri wangi aja. Tapi asai ne nentu masuk enda. Biar da makai mi enda. Asai asai mi biasa, asai mi instant biasa. Nya munyi ku tadi bau durian tu sigi kena wangi kan mi tu kena uhh kena nyebut tu mewangikan bau mi tu tadi. Nya aja function durian ne ba mi tu tapi asai ne intu mayuh. Kada asai durian sebenarnya. Okay guys, jadi ku ka ngadu uh, penutup uh, kena ni durian tu. So aku ngadu review jujur munyi ku indu no setting setting. Okay. Nyadi mi tu durian nya kena wangi ke bau mi nya aja. Nya aja function durian tu tadi. Nya nya eka mayuh ke ditu lada ti kita bisi ti kita meli tu lah. Kita akan ngasai keresik lada nya agi bisi dalam tu. Tapi overall ti meri per lima lah aku meri 2.5. Meh aku bah aku meri 2.5 memang disappointed deh asai agi meli tu. Oh asai agi bisi masuk akan masuk durian. Meh tadi durian ne just meri iya bau rengut ja meri bau iya bau durian ja tadi. Meri bau rengut jadi nya iya empu price pun agak pricey mimit RM15.90 ku meli sekutak tu. Sekutak tu bisi tiga iti nya. Bisi tiga iti. So enti kita ka meli tu lah aku suggest untuk kita ngadu content lah. Ok lah meli tu laban ti baka mi untuk mi yang dempa kitai seharian lah baka kitai. Kena nembiak asrama ka makai mi nya. Enti sepaket akan 3 ringgit lebih 4 ringgit lebih sekutak eh bisa satu paket bisi lima iti. Bebaloi kan ari kita meli mi tu tadi. So uhh nya aja ari aku laban ti kita nanya lah kaban aku pun iya cerita iya hari ni ku ulih meda uhh Mi durian tu aku meda siku youtuber di buh ku mention ditu lah siku youtuber. Iya madah mi tu nyamai memang bisi masuk uhh flavor durian aku enda nemu iti sponsor enda. Memang kena nyebut tu memang salah lah laban tu memang bau aba mi aja bau durian aja. Bukai just lada ke mayuh agi ba serembu memang asai pedas tu yang original tu. Yang original iya bisi siti da durian pedas baka tu. uhh Aku enda nemu ke ni asai pedas agi tu ti orang kena tan pedas memang pedas untuk sida iya. uhh Kena nyebut memang disappointed matik bila dep meli tu uhh bau durian asai lada ke meyuh. So nya aja ari aku guys. So thank you for watching anda ngena ingat uh, comment like subscribe ngobrol tu. Uh, tunggu anda na ingat nunggu uh, nama tu button subscribe bisa butang lonceng kita akan tekan baru dia. Anda ingat nunggu video-video baru uh, ke datai ke kak digaga aku ba channel tu. So aja aku. Bye.